Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 31, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Mara ralkap pahnih karlak ziangtik lai caan khalah kap aw thei ringring kan si, tiah kap hnih pawl kom in an sim. Ralhrang in NUG sizung bom an thlak ih minung 15 an thi. Ralhrang 30 tlun an thi. KIA ṭangrual pawl in ralhrang lawngrual pawl an rak donak ah ralhrang 10 an thi. December thla ah hrilawknak kan tuah ding ih vote thla thei cin zate in vote thla thluh thei dingin theitawk kan zuam ding, tiah Min Aung Hlaing in sim timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Mara ralkap pahnih karlak ziangtik lai caan khalah kap aw thei ringring kan si, tiah kap hnih pawl kom in an sim. Chin ramkulh thlanglam Mara hmunram ah July thla thawk ihsin mah le mah kap aw rerotu MDF le CDF Mara pawl karlak an boruak a sosang deuhdeuh ih ziangtik lai caan khalah kap aw thei ringring kan si, tiah kap hnih pawl kom in an sim. MDF le AA ṭangrual pawl in CDF Mara hmunpi kiang ih khua pawl an kulh thluh ruangah kap hnih karlak boruak a sosang sinsin ih an kulhmi khua ihsin mipi a thawngtel ral an tlan zo, tiah CDF Mara in July ni 29 ah thu an suah. Hi thu thawn pehpar aw in MDF ih ukawknak lamah President, ralkap lamah Commander in Chief ṭuanvo kai rero laitu Doctor Bik cun CDF Mara hmunpi kiang tiin hmunram nor kan si lo, online parah thudik lo in puh menmi a si. Hi khua pawl cu ukawknak kan fehpi rero zonak khua pawl an si. A hlan ih ralkap kan ret thei lo ruangah tu ah ralkap kan ret thlang ding tiin va feh men kan si. Ngaingaite ti ahcun kanmah lam in ukawknak kan fehpi rero zonak hmun a si. Hmunram va nor kan si lamlam lo. Nuamnai teten ralkap kan ret hrih lonak hmun pawl ah ralkap kan ret ding ih ukawknak hnaṭuan pawl ṭhaten fehpi thei dingin cangvai kan si. Thusuah an tuahmi vekin mipi a thawngtel ral an tlan zo an timi hi thudik lo a si. An bommi khua mi ṭhenkhat pawl in anmah an va pan ih ral an tlan ti zawngin thusuah ran tuah an si. A thawngtel khal an kim lamlam lo. Anmah dinpitu pawl, kan hrang ih dalan ṭuansak theitu pawl lawng raltlan an si. Kannih cun mah le mah karlak ralthuam hmangin tifel awk kan duh lo nain khatlam pawl in in rak kap a si ahcun kannih khal in kan kap ve ding, tiah Doctor Bik cun a sim. Ralhrang in NUG sizung bom an thlak ih minung 15 an thi. Sakai ramṭhen Kambalu peng sung um NUG sizung pakhat cu ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak hrim ruangah minung 15 an thi, tiah NUG cozah le buaipitu pawl in an sim. July ni 29 zan nazi 10 luan hrawngah doawknak zianghman um loin Suibu Myitkyina lamzin nisuahnak lam ih um NUG sizung cu ralhrang in vanzam in bom veihnih an thlak. Zan nazi 10 le minit 20 ah veikhat, nazi 10 le minit 30 ah veikhat tiin bom veihnih an thlak. Mina umnak zawn rori an run thlak ngah ruangah minung 15 an thi. Hriamhma ngah khal an tam tuk ih mithi an pung bet lai thei, tiah NUG thuphuangtu U Ni Vung Lat in sim. Mithi pawl lak ihsin mi pali cu a hmun ah an thi ih midang pawl cu hriamhma na tuk an tuar hnu ih thi an si, tiah hmunram um pawl in an sim. Ralhrang in bom an thlak hrimmi sizung cu 2021 hnu lam ih mipi pawl hrang NUG cozah in an onsakmi a si ih raltlan pawl in an pan bikmi khal a si. Sizung sung mina retnak hmun zawn rori ah bom an run thlak. Sizung khal a par thluh ih a ban pawl lawng an tang. Tu hri ahcun hriamhma ngah an tam tuk ruangah mithi pawl ih hmin, an kum le an khua pawl cu kan zingzoi rero lai. A ṭhen cu ruanghim thluh khal an um, a ṭhen an parh thluh ih theihfiang a har deuh. Sizung rori an run kah ngah ruangah ziangkim a siat thluh, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. A dangmi pakhat khal in doawknak zianghman um loin an thlak hrim rori a si. Thu an rak thei ih rak kap an si ko ding. Ralhrang hin sizung le tlawng inn pawl bom thlak an hmang tuk. Tufang hi ni khuasiat laifang a si ruangah zozo khal pawn leng an suak lo ih mithi tam thei bik dingin an thlak hrim rori a si. Mizan ihsin nikhua a sia ih ruah a tla rero zo, tiah khuami pakhat khal in a sim. Pacang pakhat cun, Kanbalu khuapi sung cu ralhrang le Pyusawhti pawl in hmunram an ciah neh tuk ruangah khuate lam ih um pawl cun kan dam lo caan ah khuapi sung kan pan ngam lo. Tuibawm an thlakmi sizung hi Cunhla le Kanbalu peng sung ihsin raltlan mipi pawl in kan pan bikmi a si. Sizung cu dothlengnak caan sung ih an on tharmi a si. Hmunram nor ralhrang pawl an thlen lonak hmun ih an onmi a si, tiah pacang pakhat cun a sim. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil in sizung, tlawnginn le mipi pawl bat hrim in bom an thlak reronak hi milai nuhrin covo pahbalhnak a si ih nasa tein kan dokalh a si, tiah NUG thuphuangtu U Ni Bung Lat cun a sim. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon hnu kum 4 lenglo sungah sizung sikhan pawl bat hrim in raldohnak vei 1600 lenglo an tuah zo ih sizung sikhan 365 a siat. Sizung hnaṭuantu minung 137 an that zo, tiah NUG cozah harhdamnak zung in March ni 19 ah thu an suah zo. Ralhrang 30 tlun an thi. Tanintai ramṭhen Lawnglung peng Panṭin Inn khua kiangah raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl an rak do ih ralhrang lam 30 tlun an thi. Tualsung hriamkai ṭangrual lam ihsin paralṭha mi pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ve, tiah Duraka Kulam ih ṭuanvo neitu in a sim. July ni 29 zinglam nazi 7 le minit 30 ah khan Lawnglung peng Panṭin Inn khua kiangah raldo bawm ding ih ra ralhrang ralkap 300 rual pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Kap hnih do awknak nazi 10 hrawng an rei ih ralhrang lam 30 lenglo an thi. Tualsung hriamkai ṭangrual lam ihsin paralṭha minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ve, tiah theih si. Ralhrang lam hriamtuar an tam tuk ih mithi an pung bet lai thei. Hi ralhrang pawl cu Ṭawai lawng colh hmun ihsin Nat Ing ṭawng lamah raldo bawm ding ih ra an si, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu DNLA ih Duraka Kulam, Ṭawai People Liberation Force, TPLF, Red Dragon Guerrilla Force le Dona Battalion Company 6 pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. KIA ṭangrual pawl in ralhrang lawngrual pawl an rak donak ah ralhrang 10 an thi. Kachin ramkulh Bamaw khuapi rak pantu ralhrang lawngrual pawl cu KIA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ih ralhrang lam minung 10 lenglo an thi, tiah KIA palai in a sim. Ralkap kawngsil in Bamaw khuapi ah ralkap lawng pawl thawn ralkap thazaang le ration pawl kuat an tum rero nain Suiku khuapi an rak lan zawng ihsin KIA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ruangah hmainor thei loin dung an sip sal. Ralhrang lawngrual pawl in Suiku ihsin Bamaw khuapi lam an rak pan ni July ni 27 lam ihsin KIA ṭangrual pawl in an rak kap hngal ih lawng ṭhenkhat a siat. Tu hri ahcun hmai an nor thei nawn lo ih an cawl hrih lai. Hmun hnih ah ṭhen aw in an cawl. Anmah bawm ding ih leilam ihsin hmunram rak nortu ralhrang pawl khal KIA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ih tuarnak neknek in dung an sip sal, tiah KIA palai cun a sim. Kachin thuthang hram cun Waima ah minung le ration pawl an ṭhum ih lawng pathum cu Waima ihsin Suiku lamah dung an sip sal. Cun Waima ihsin ra pawk hmunram nor ralhrang pawl khal KIA ṭangrual pawl in July ni 30 ah an rak nuai ciamco ih minung 10 lenglo an thi. Ralkap kawngsil cun Waiṭhual vanzam in vei 11 bom an thlak, tiah thuthang hram cun a sim. December thla ah hrilawknak kan tuah ding ih vote thla thei cin zate in vote thla thluh thei dingin theitawk kan zuam ding, tiah Min Aung Hlaing in a sim. Tuikum December thla ah hrilawknak kan tuah ding ih vote thla thei cin zate in vote thla thluh thei dingin theitawk kan zuam ding, tiah ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing in a sim. Min Aung Hlaing cun democracy ram ahcun hrilawknak hi a thupi bikmi a si. Curuangah a ra lai dingmi December thla ah hrilawknak kan tuah ding ih vote thla thei cin zate in vote thla thluh thei dingin theitawk in kan zuam ding. Thuhla phunphun ruangih vote thla thei lo pawl hrang khalah vote thla cia thei dingin upadi kan suah zo. Cun Hluttaw thu thawn pehpar aw khalin a hlan hnak ih ṭha sawn dingin kan zuam ding. Hluttaw timi cu danthiam pawl ih umnak hmun a si. Curuangah Hluttaw sung ih totu ding pawl cu mifim thuruat thiam an si a ṭul. Cumi hrangah upadi khal kan remsal zo. Kan rampi hrang vote thla thei cin zate in ṭhaten vote an thlak theinak ding hrang khal ṭuanvo neitu pawl in ka in siseh, mah rori in siseh, theitawk suah in an zuam a ṭul. Vote thlak le thlak lo cu vote neitu pawl ih ṭuanvo a si. Vote thlakim thei ding ih tawlrelsak cu a cozah ṭuanvo a si. A zalen ih a dikmi democracy hrilawknak pi a hlawhtlin theinak ding hrang vote thla thei cin zate in vote an thlak thluh thei ding a thupit tuk bangin 2020 kum hrilawknak vek ih vote dik lo um lo dingin siseh, hrilawknak duh lo ih rak tibuai tumtu pawl khal kan kham thei a ṭul. Cumi ding hrang ralkap le palik pawl ṭuanvo pek an si ding. Ralkap kan neih mal tuk ruangah Pyithu Sit upadi kan suah zo ih Pyithu Sit pawl khal kan din rero zo nain minung kan daih awk thei hrih lo ruangah mipi pawl in mah le ti theinak zawn ciar ihsin in rak bawm ve lawngah hrilawknak kan tuahsuak thei ding. Cun kan beisei bikmi a zalen ih diknak a ummi democracy hrilawknak pi khal hlawhtling takin kan tuahsuak thei ding a si, tiah Min Aung Hlaing cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.